Maitai Singe Chahi Hauba Numet Sajibu Noma Panba Chairauba Thauram Manipur Amasung Mapan Manipur Laiba Maitai Singna Paksana Pangthok Nakre Sajibu Noma Panba Chairauba Saruk Ama Oina Kum Asigi Ano Apen Sing Yauna Aten Pot Amadi Kusum Lay Kombi Ray Amadi Lairina Chingba Hiram Lairam Sing Yumge Lining Tho Laimadelda Katlaba Matung Matel Lukoi Hauduna Yumgi Tongalda Thadoklaga Kumsana Kumlik Lai Lamsenba Tusenba Amadi Lamaba Tumabada Katki Madugi Matung Yumgi Miyoi Singna Chairaubagi Matel Lukoi Sing Ado Punna Chamin Takmina Ke Loinana Chairaubaga Mari Lainana Thong Thakpa Matel Lukoi Sing Ado Amuk Atopa Imung Singa Lanaduna Harautayamna Punna Pangthok Naki Chairauba Numit Asida Mayum Makai Pan Krabi Ningul Oibi Singna Mapam Lamdam Dalakna Mabung Mawpa Makura Maton Amadi Apokpana Chingbada Ngamzaba Khudol Tamduna Kum Ase Yaifa Nungaina Lenaba Yaifa Thauzal Ninaki Nakalamaromda Chairaubagi Mathel Lukoi Charaba Matuk Nungtelgi Matamda Tuan Ba Mapam Dalaiba Ching Singda Chingkaduna Lai Kurumnaki Chingmairong Laiba Chairau Chingdasu Mapam Kayadagi Lakpa Miyoi Kayana Chingkaduna Lai Kurumnaki